Itinagan ti Ama. Napalabas, naklat ni Mr. Wong, itinsardeng ni Maximo ti Luganda, tatiga puna, ket adda tao a nakadasa iti kalsada adalya sa atenda. Dumsag kuman ni Maximo, ngam linapdan dayto ni Mr. Wong. Pagamuan, kellat a nagkuti ti tao a nakadasay, ket pinaltugan na ida, apuon ti nakasugatan ti inchik. Iti sa bali a bangir, saan a mailimod ni Mayora Chona Rugante ti panagdanag na gapo iti naawat na apangta. Kabayatan na, at naawat ni Hepe Salvador nga impormasyon, isuan na panadagos dayto iti lugar nga imbaga ti informer. Itagagayem, denggen nyo tituloy ti nobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Nasaysaya at kumano makastrakak iti bodega. Tapno mapanaknakak no anya pa iti adda iti uneg. Malaksid iti igang mga imbaga dayja a color. Ngamnasken nga agan nadak. Delikado ak ditoy. Nang runakat saan ko nga impakaam mo kada Mendez na imayak ditoy. Ungor ti motorboat dayjay. Adda sumakpat. Nasken amaamuak no asino. Umakarak iti pwesto. Aglingoy dak. Ngem sigurado ang makita no asino ti sumagpat na nakamotor mo. Agan na daklayan. Tapno sandak amadlaw dagiti armado. Amo, kapayata kayo pa mismo ti mawag ka ni Hepe. Syaklat ta kuman ti binilin nyo. Di ka kadiagda nagbugi. Awanan niya man na dayjay. Yung kasanon no na itimkan na kayo ni Hepe. Saan nakamaag, bugi? Anya kumaga po nga itulog ko ama itimkan na ngay. Kan maysa, sigurado asaan ton amalagip ni Hepe ti mawagin kwa na. Apaman amapaniknikan na apudno tinted kong impormasyon. Amo. Ket, no agbaligid amang kumpiskar kadagiti armas ti grupo ni Mr. Wong nga adda iti daan na bodega. Sigurado, anakarkaro niyag pungtot na jay nga inchik. Talo nga inchik ti dimsaag. Manipod iti simmangpet a motorboat. Sigurado nga da pa kay naiganda kadagiti armado nga agbambantay iti daan a bodega. Nasken ang mapakaamwa kong Damindes. Tapno umaydan dito'y itamat lang. Cellphone latan ti ramatek. Sa narumbang nga ramatek ti radyo, tan ariwawa. Ang mga nuad na makadlaw kanyak. Pagsipot ak lang. Nariga din. Kartinga Mendez. Sumbata mo ti cellphone mo. Hello, Chief. Mendez, pagsaganaam dagiti kakadwam. Kasapulak ti backup, itamot lain. Anya? Api nga min, Hepe. Anyo tinapasama. Sa dino tayan nyo. Adak dito'y pantalan. Kartingan nyo, umay kayo adagos dito'y. Takasapulan kayo. Papa? Monica, iha. Adda ka di masapol mo. Kidawak ko mati pamalubos yun. Mapanak la ije simbaan. Ay, anya ka kadi, iha. Amumit nga adda pang takada tayo, san ka di? Papa. Aging kat mabalin. Agtalinaed tayo kumapay laing diti balay. Amangan nga minuan niya ti mapasamak. Iha, oray italaeng. Pangasim. Denggen na kuma. Saan ka pa rumwar? Agtalinaed tayo pa'y laeng kada mamam diti balay. Jaklaim pagarup ang naglawagayam dito uneg. Madlaw ana ipasadya da ito'y alugar. Apagidulinan da kadagiti. Ha? Nakadlaw lakit din dagiti adda dito'y nga armado. Nagalanground ka na tayo! Matay kayo! Anda nakastrike pa
Da kayo ti matay! Dagiti inchik. Isuda tinaskan ang makamag ko. Masiguradok adagijay nga inchik ti Big Boss. Dagiti armado iti daytoy a bodega. Jak pinalubusan na rumwar ni Monica. Maawatan nakmat siguro. Wan, Leon. Nadlaw ko matkit di anaawatan nagta-nagta. Nyam kayat ko akasarita lata. Tadyak kayat sa balimanan ti pagawatan na. Awan ti madya panggap ko iti pananglapad ko iti nagtatyo na. Sikan na mismo ti nakapanag nag-adelikado tayo. Taadda mangipangpangtaka na tayo. Wan, Leon. Maawatak na ita. Isa di ka madanagan. Kasaritak ni Monica, maipapan iti dayta abanag. Boss, dakas sa damag daytoy. Oh, anya kayat mo sa wire Maximo. Rinaut dagiti pulis ti daan a bodega iti pantalan. Anya? Diligat na, boss. At daytay dyan dagiti Chinese akakadwam. Oh, Maximo. Sana mabalin matiliw kakadwak Chinese. Boss, may sa ti maisingasin ko. Anya dayta? Nubilang ta matiliw da si bibiyag. Kapilitan alikida rin tayo ida. Anya? Day talagang tinatda pa muspusan, boss. Tanusan tayo nga aramidan ti kasta. Agbagad tayo, mat. Namnamaag ang maawatam ti ama, Monica. Yaya Ising. Para mutla iti karadkad mo ti aramidan ni papahambalasang ko. Awan mo ti dakas na, no kayat nakaaprotektaran. Saan aya? Wan Yaya Ising, maawatak dayta. Ngam daytoy mati saludsodat kan ka. Anya dayta? Anya ti gapona. Apay nga adamang ipangpangta kada kami. Ha? No talaga nga awan ti dakas ang mapaspasamak. At ti pamilyami ti makagapo. Anya ko mati pamukwatan ti asino man amang ipangta kada kami. Dagijayan dagiti Chinese. Jak itulok ang makalibas na. Aglugan na iti motorboat. Sana mabalinda ito eh. Naskin ang makamakam ko ida. Hops! Dandani akon. Daytoy mat. Napunta ak. Pumanawan ti motorboat. Sana mabalin. Dayjay ti may sakabusor. Napanan iti jet ski. Nga iti igit ti pantalan. Para kang ka... Napunta ak. Kartingak ti mapan iti jet ski. Dahil ti aramatak. Tapno makamatak ti motorboat. Ne, Padre Simon, da kayo gayam tinagdoorbell. Manang Ising, mabalin ka diti dumanon. Kaya't ko kumamakasarita ni Mayor Gante. Ayun na, Padre. Ala, umay kayo. Sumrak kayo. Agyaman ak Manang Ising. Ala, umay kayo, Padre. Dumanon kayo. Dayjayan ti motorboat ang nagluganan dagiti Chinese nga agliblibas. Jak itulok ang makalibas na. Nasken ang makamag ko ida. Sigurado nga daam moda may papan iti sindikato akayat ko arip puugan dito'y San Bartolome. Makamundang invest ka dagiti nabatbati iti pantalan. Dagiti Chinese tinasken at tutukak. Oops! Tertiraan dak iti grenade launcher. Daytoy mat. Dayjay, napunta at timang tertira kanya iti grenade launcher. Ti gasolina. Wen, kitang ti gasolina ti motorboat ti Ponteriac. Don. Napabata ko. Palawlawak ti bimtak ang motorboat. Baring no adda ti nakalasat kadakwada. Kunaktumot ngamin nga adda parikot. Isungawan kayo di presinto, Mayora. Padre. Agam ti salutsod. Anya ti basol nyo iti mangipangpangta kada kayo. Dayta ti jak masungbatan, Padre. Mayora. Kun anilyon,
Analabit nga daapal dayjay iti pamilyami. Iso nga ipangpangtana kami. Posible dayta, Mayora. Padre, madanaga na ka talaga. Diyak amuno anya ti rumbang nga aramidak. Maximo, anyan damag. Awan pa'y ti awag ti tao tayo, boss. Hanggang sa balik agparparit na kanyak. Maximo. Kasayatan siguro. Naisagana yon ti bagiyo iti anyaman na damag, boss. Laglagi pa nyo nga dapay sugat yo. Saan pa ilaan na imbag dayta? Siya kung ti makamu amang balanse iti sitwasyon, boss. Pakamuan kayong tulangin. Sigurado madalo sa ramin, no bilang laeng, Maximo. Wen, boss. Saan kayo ang madanagan? Anya ti ginagaraken ka ni Padre Simon. At dala sumagmamano abanag asinaludsod na kanyak. May papan iti mapaspasamak iti pamilya tayo. Kat, anya timbagam kadkwa na. Anya pa'y kuma. Kas iti kanayon ngar aramidak. Nagaramidak iti sabali nga istorya. Nasayaat mo kastasyon. Laglagi pang apamilya tayo matlaing ti delikado no maamuan ti asinuman ti kinaputno. Talaga anasiglat ka, Chief. Agasem, tadamay sa kadag iti Chinese anatiliw mo iti panangkamat mo kadakwada ijay taang. Natsambak laeng, Mendez. Posible nga taakamang ti sindikato tinakemeg mo a Chinese? Ada posibilidad dayta. Isu anasken a maaramid ti husto a proseso. Iti kasta. Mapaneknekan tayo no agpaiso ti atap tayo. Naimbaglakit din tayo may ditoy ni Padre Simon itay, Mama. Madanagan, taapay ka nung awanak iti munisipyo. Mama. Ultimo ni Padre Simon. Mas daaw mat, no apay nga adamang ipangpangta kada tayo. Awan ka no, mat kikabusor tayo. Nata, Mama? Ha? Anya ti kayat mo asawan, iha. Mas daawak lang amin. No talaga nga awan ti kabusor tayo. Apay nga rod nga adamang ipangpangta kada tayo. Mamin ano ka di anaskan nga ipalawag ko kan kadayta, iha. Mama. Nalabit nga adda dagiti umapal kada tayo. Isu akasta. Amo matan ti ugali ti pada a tao. Sapay la kumatakasta nga agpaiso, Mama. Amanga nada pakainaigan dayjay Don Leon na pasamak. Boss. Amok toso dayjay Don Leon. Saan mapuna satap ko ken kuana? Anyo ti kayat yung aramidag, boss? Siya kon makaamo buwelta dayjay Don Leon. Alamidam lumbang parak Chinese na tiliw. Boss. Sikan mismo nang ibaka. Naskan malikid tal no ada matiliw si bibiyag. Put mo dayta, boss. Pues, alamidam ngalod lumpang. Patayan padak Chinese sakbay makaiter impormasyon polis. Agdinamagan nga da Chinese na nagamag da Hepe Salvador. Kalpasan ti enkwentro iji pagtalan. No Chinese tinatiliw da. Sigurado ang mairaman ni Mr. Wong iti kontrobersya. Talaga anaute ka. Nasiribak. Saan niyagbalin kanyak da dya, Mr. Wong? Sana siyak ti kalabanan na. Inrugi na. Rumbang laing nga rod alipasek. Sir Leong, adda na alak nga envelope itirwar ticket. Na inagan mo't kada kayo. Ne, anya nga ita? Nakababain mo't anulo katak, sir. Sige. Siya kung timang lukat. Sige, sir. Anya nga tatili na on tayo tingin envelope. Anya ti linaon ti envelope anaawat ni Don Leon.
Gagayem di uliwayan na dinggen tituloy tinubela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama! Itinagan ti Ama! Napalabas. May saadaan na bodega iti asudeg ti pantalan ti Rinaut de Jefes Salvador. Ket dita, nakumpiskar da tagduduma kita ti igam. Nagbaligi pa'y ni Jefes Salvador anang parmag kadagiti inchik a naglibas. Ket may sa kadakwada ti nakumag na si bibiyag. Iti sabali abangir, nalaos ti pungtot ni Mr. Wong, apaman anaamuan na tinapasamak. Binilin na nga rod ni Maximo, tapno isun ti makaamu amang urnos iti rimswa aparikot. Kabayatan na, adda nakita ni ising iti sango ti gate ti mansyon. Itagagayem, denggen nyo tituloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Sir Yon, adda naalak nga envelope iti Ruartigay. Nainagan mo't kada kayo. Ne, anya nga deta? Nakababain mo't ano lukatakit din, sir. Sige, siya kung timang luka. Sige, sir. Anya nga tatilinaon dito nga envelope? Ladawan da Monica ken Mr. Wong. Anya ti kaya tasawan dito eh? Asino tinagkapwal da gito'y ladawan? Saan ang mabalin dito eh? Nasken nga kalma kayo. Kasanungag kan maakpogi. Nakita mo't noan niya ti aday ti latawan. Saan ka ti? Wena mo. Ngaman niya taamuyo. No kaya't latinangtod kada kayo ti ladawan niya agpungtot kayo. Amangan no kaya't nalang nga dadaulin ti diskartiyo amo. Kaya't na kayo nga asaren. Taplosan nyo mapanunot iti husto. Terombeng nga ramidin nyo. Kitagdarusudos kayon. Nagpaisuan niya, Bogi. Ay, jak agpa-apekto iti ladawan na naawat ko. Bogi, datalaeng ti makamoy ti daytoy na pasamak. Saan arumpeng amaamuan da Jonah daytoy? Anya dya inyawat mo ka ni Papa Itay, Yaya Ising? Anya nga inyawat ko. Yaya Ising, nakita nga dati envelope nga inyawat mo ka ni Papa. Anya day, Jay? Jay envelope. Nakita klaeng itiruar ti gitay, Jay. Itay inruar ko ti basura tayo. Nainagan kin ni Papam, iso nga inted ko kunkwana. Ha? Ngamjak am mo no anya ti linaon day, Jay. Basta inyawat kulatan kunkwana, Kasta ka di? Wan, talaga nakita klaeng ijay ruartigate day jay nga envelope. Kif, marigatan tayo Saan ang makasaoy ti sabali a lingwahe yan nakamag mo at Chinese? Malaksid iti pagsasauda. Daytang ro ti pampanunutak iti palaeng, P1 Mendez. Kif? Nasken ama amuan tayo. No asino dagiti kontak na dito'y San Bartolome. Adda nga ta, Chief. Pacheck nga adda, P1 Mendez. Tano awan ti kontak na dito'y. Saan da kumaabasta makaisaraklatan kadagiti kontrabando dito'y. Awan sa ti pagnayo ita kanibugi. Ado ko ba, Chona? Ngamjak kayat niya agdandanag kayo kini Monica. Ha? Saan na mailipat? Nga dati mangipangpangtaka na tayo. Isungagan na dagmat, Chona. Leon. Ti managdakdakes, saan tayo abasta maliklikan latan? Taposible nga iti uray anya kanito, kat agaramid da iti may kaniwas. Kat day tati kayat ko maimula iti panunot ni Monica nga nakta.
Kumusta papalamit ko ken ka, Maximo? Boss, natalag pa na ti amin. Yak kayat jagmintis, tajak kayat ako maro ti panikot. Lumbang lang, Maximo. Nagsasalonolim so palikot tayo. Saanan mabalin manayon ang pay. Boss, Iso siguladwam saan ka mapay, ha? Kang lola namin. Siguladwam mawan maalada ebidensya kontlaken ka. Apay aday jay ti pampanunutang Monica. Jak makaid na aging gaadyak maamuan no anya tilinaon day nga envelope, yaya ising. Ha? Sabali nga minti agparparik na kanya. Ay, una yun. Jak kayat nga ibagaday tuikan ka. Ngam kaslamat na agbalbalin ka ako nang itikas tangar aramidam. Anya? Ay nabalasang ko. Pasensya kan iti na ibagak. Ngam panagkunakit kinakunang tikas tangar aramidam. Saan arumbeng apalpaliiwam ti amin atignay ni papam. Mamatyak na mo amon ti si bubukala na pasamak, Simon. Narding. Imayak nagkararag. Tapno mapakawan nak ti Diyos. Taddaman ng biyag, anautang ko. Itikas diyan na pasamak. Maawatap. Tamok ngay naramid mo lang ti pagrabangam, Narding. Simon. Iso na lang. Tadinak ko mapabasulan. No dalat na pa mabalaw ko kung kakadagiti na palabas sa pagdang. Chinese gayam, di may sana kang magyo. Pudno day ta. Marigatan kami nga rod amang palutpot. Tatila ang lingwahe dati amuna asaritain. Ni Mr. Wong, amangan na makatulong kada kayo. Napanunot ko daytan. Ngam adda pa nagduadwak. Anya ti kayat mo asawan, Narding. Apay akas ta tinasaw. Kunak no kaguranak ni Monica, ma'am. Ngam saan mo? Naawatan nak itikas di nga imbagakan ko na. Agyamanakan ka, ising. Saan mo baybayan ni Monica? Ibagbagak laeng kan ko na ti husto, ma'am. Saan arumbeng apagduadwaan na ni sir? Taday jay ti kang runaan akaguran ni sir. Saan kaday? Pudno dayta. Saan akayat nilyon ti masuksukir? Kan saan mimot nga inlimod kan kati amin? Maipapan iti mangipangpang takada kami. Saan kadi? Wan, ma'am. Iso nga agyamanakan ka, iti agtultuloy a panang lawlawag mo iti panunot ni Monica. Hepe Salvador, nakaw may kape. Anya ti maipaay ko ka. Don Leon, ni ko mamayora ti kayat ko ang makasarita. No, mabalin. Apay kiti na saan? Mabalin Mabitlaeng, tanapanin inayapan ni Ising. Agyamanak, Don Leon. Wen gayam hepe, kablawan ka. Dakkel nga accomplishment tinaramid yo. Ken saan la ati pan nakakumpiskar dagiti igam tinapintas sa damag. Nakakemeg kayo pa iti maatap ang mastermind dayjay a grupo. Napagasatan kami laeng, Don Leon. Ket dakkel mo ti panagyaman ko iti sana nagpabigbig nga informer. Kasta ka di. Sapel ako mata adupay nga impormasyon ti maited no asino man dayjay nga informer, hepe. Iti kasta, ininot ang may boss dagiti managdagtakas ang nakastrek dito'y San Bartolome. Nagbayag kamatan ni Sing. Itay pa'y kuma, anang ipan ka iti mainom para kini hepe. Pasensya kayo, Sir Leon. Alan, in ka ito din day ta kadatsyo na kini hepe. Nakababay ni Tisangaili. Wan, sir. Kartingam, ang mga no addam ako na ni Hepe Salvador. Ang mga no kunain ng tukit di asaan tayo nga inasikaso. Naplanom ka din namin, Maximo. Wan, boss. Inadal ko na imbag. Good. Nasayat kastay na lamit mo. Imbagak natin, boss. Aramidak ti amin. Sigurad wag ngagbaligyak.
Kan santo makadlaw dagiti maseknan, iti panangipaknik iti padayo at Chinese. Maladingita na kalamida, Maximo. But I have no choice. Saan mabalin madoktalan pulis may papanpod-pod no business ko? Maawatan kayo, boss. Isungarod nga ramidak ti amin. Saan kayo apaayan? Makustuak na itayong baka, Maximo. Namamahag pa nagbalikim, mission mo. Agasep, asino ti mangi pagarop? Ang nagbalin gaya man na bodega dagiti igam ti daan a bodega iya si ti pantalan. Sigurado ka nga awan ti ammom iti daychay. Ne. Anya manen ti kayat mo asawan. Chinese tinakamag ni Hepe. Adapay dua a Chinese a napapatay iti enkwentro. Agsosyo kayo ka ni Mr. Wong. Amang ano adamot ti amuyo, maipapan iti dayjay a bodega. Sikamat, Jonah. Lukunak nga awan ti amok, talagang awan. Iso apat yan na kumamat. Sigurado kan ka nga awan ti amok iti dayjay a bodega. No adaman amo ni Mr. Wong. Awanen ti bibiyang ko iti dayta. Amuyo nga di ananda niya kumapani di pagtaangan nyo, Mr. Wong? Nagpasal ka kuma, Patli Simon. Silulukat li daw balay ko palaken ka. Anya kumakamin kakalam, Patli. Mr. Wong, nalabit ang nadamag yung muten tinapasamak dito San Bartolome. Numay papa napasamak pantalan. Namuakon, Padle. Maladingi tanak ngalod. Akasem, parak Chinese na ilaman dahil dyan napasamak. Mr. Wong. Nakapapain kas chay. Matatal kami pada Chinese at alikal business na. Saan ko kalunungan kas lamid padak Chinese? Iso malagsa ka nakmat. Tanapalma kida Hepe Salpatol. Kaya't ko kumaitay akasarita ni Hepe Salvador, ngam linapdak ti bagi kiyaya. Taan niya kumamanen ti makagapo. Apay akasaritam no bilang laeng. Adaladag iti banag akayat ko adamagan kan kuana. Monica. Kas itinakon-akon. Linapdak ti bagik. Taamangan no anya manen ti makuna ni Papa. Ay, talaga adi mo kaya't asardengan ni Papam anya. Saan ani Papa ti jak sarsardayan, yaya? No dikat, jak agsardeng. Aging ka adyak maamuan no anya ti pudno ang mapaspasamak. Monica. Pasensya ka, yaya. Oray ibagam amay sa akita ti kinamaag dayto yung aramidak. Ngam aramidak latta. Talaga ngamin asaan ama punas ti atap ko. Nga adda mailimlimod kanyak. Tintangan ti urayak akan ito, boss. Di pa nang likidal mo padak Chinese? Un, boss. Sigurado ka ka din planom. Habang ano agbitot ka? Ipasigurado ka saan, boss. Dusain dak nagbidutak. Seke. Patong palmon takos. Tsakaya tagbayag pa dahi ta misyon. Hamanga no makakala pa impormasyon, polis. Kalayon na masiputan kakit kita ang nakiha. Kasla adda kayat mo ngay baga kanya. Papa. Adda ka di kayat mo apagsaritahan takiha. Nukas pangarigan tadda. Masiguradok adinak matlasong batan iti agpaiso. Madlaw iti tinor mo, nga adda pa nagduadwam kanya. Sanak nagduadwakan ka, Papa. Iso na laang, takadag iti mapaspasamak ita. Kasla mariknak nga adda ti rumbang amaamuhak, ngam saan nyo akayat nga ibaga. Anya ko madayta? Dayta ti jak mo. Kas itinakon-akon.
Da kayo laang ti makaamo, noan niya ti Jack amo. Agsibot ka, Iwan Mendez. Apay, Chief. Agtibtib bayo ak namin. Kaslad da sa bali ang mapasamak iti panangibiyahe tayo iti Chinese. Iti provincial jail. Chief, saan ka kumamit nga agsaw iti kasta? Jack manam mo. Nuapay akas to'y matang ti marikriknak. Ag-relax ka lang, Chief. Saan na bali? Ta naka-alerto tayo mat amin. Sabagay. Ngamkas itinakon-akon. Nasken nga agalerto tayo. Siguraduan tayo nga awan ti dakas ang mapasamak. Maprotektaran nga tada Hepe Salvador ti ibiyahe da abalod. Gagayem di uliwayan adenggen ti tuloy ti nobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama! Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotazo. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon.